JICC awˬ shu a ceh maˇ shuˍ law maˇ k'oˆ te le oˇ ve, a miˬ guiˬ le, a leh awˬ chehˇ awˬ te caˇ leh leh, a ve paw nyi maˇ g'a sheˍ ve a, a loˬ sheˍ ma, paw nyi hk'aˬ hk'e te a ceh law leh, a leh a hk'a leh awˬ chehˇ hk'aˬ hk'e te caˇ leh awˬ bon jaˇ. Hk'e te leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ ha leh a ka leh, teˇ shiˉ ve nyiˇ nyi la shehˍ nyi la, tawˇ geh awˬ chehˇ awˬ te caˇ leh ha leh a ka hk'e te caˇ ceh law leh, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ yuˬ leh tawˇ geh ha leh a ka te caˇ ceh law, ha leh jaˇ leh, hk'e te ve, ngaˬ awˬ yehˬ hk'aw k'oˆ tuˬ awˬ hk'e a ma dawˇ ceh ma. Hk'e te laˬ chi ve hkawˇ kaꞈ ceh ngaˬ ve awˬ meh hk'aˬ hk'e htawˇ tehꞈ kaꞈ ceh awˬ nyi a, a shu hk'e maˇ te awˬ ma. Hk'e te ve, a nyi a ceh hkawehˇ a naˍ ma shiˍ k'oˆ dawˇ ceh ma awˬ leh, hk'e te ve, ha leh jaˇ leh, hk'e te ve, ha leh jaˇ leh, suhˍ chehˇ ceh awˬ a pa nyi ma k'ai hpaˇ ceh meh. Hk'e te laˬ teˇ peˍ leh teˇ paˆ ma leh, chehˇ peuˬ jaˇ, ha leh jaˇ, chehˇ kiˇ miˬ tuˬ ve a ceh, teˇ caꞈ teˇ g'awˇ ceh, hk'e te nawˬ awˬ chawˇ paˆ kaꞈ te a ceh, ga tanˇ ga loˬ ceh teˇ hpaˍ liˇ k'awꞈ k'oˆ jaˇ leh, hk'e te ve, a meh a ve bon yehˬ awˬ bon liˇ a hpu taˇ g'a laˬ cawˬ leh, a nyi Grace Love Baptist Christian Church awˬ 510 dawˇ, hk'e te ve Mau Baptist awˬ 310, hk'e te ve naw, a ve Rochester, Minnesota ve awˬ 420, hk'e te ve 400 leh g'a hk'awꞈ ve 20 awˬ yehˬ, a to le naw, pehˇ hk'aw leh ve ve viˉ ceh, service awˬ bon k'awꞈ piˇ ceh law. Hk'e te ve naw, North Carolina lo ve awˬ 250 g'a ceh law leh, hk'a peu-eˬ hk'e te ve k'awꞈ k'awꞈ fe ve awˬ tcuhˍ g'a ceh leh naw, North Carolina lo ve g'a ceh teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ fe ve sheˍ leh, ga tanˇ ga loˬ ceh teˇ hpaˍ, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le awˬ bon jaˇ leh bon gaˇ ceh yaˇ leh hk'e te ve, ngaˬ ve October mehˆ ve November lo k'ai ve hk'a gaˇ ca kiˇ tuˬ dawˇ law ceh yaˇ, ga liˇ hk'a cawˇ haw leh, yehˬ liˇ ha leh chehˇ g'a leh hk'e te ve ga tanˇ ga loˬ ceh teˇ hpaˍ liˇ yehˬ liˇ ha leh chehˇ haw leh yehˬ awˬ ga yawˇ awˬ bon jaˇ leh bon gaˇ ceh yaˇ. Hk'e te ve yaˇ shawˉ a nyi a ciˉ g'aw k'ai teˇ chi hk'a shuˍ a Liꞈ hpu ve a 1 Kawˇrenˍhtuˆ lehˬ, 15 awˬ nehˬ 1 te leh 4 maˬ oˇ ve a awˬ hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ceh yaˇ-oˬ. A viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ nyi hehˉ haˆ maˍ viˉ laˬ peˇ chi ha lehˬ chi bon hkawˇ nyi hehˉ haˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ ceh yaˇ-oˬ ceˇ. Ha lehˬ chi bon hkawˇ uiˍ ve haˆ nyi hehˉ haˆ yuˬ peꞈ leh, uiˍ ve awˬ hkawn nyi hehˉ yeˬ chehˇ ceh yaˇ-oˬ. Ngaˬ maˍ laˬ chi ha lehˬ chi bon hkawˇ uiˍ ve haˆ nyi hehˉ hkya ca yoˬ chi teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, hk'aˬ yuˬ ciˇ laˬ chi ve uiˍ ve haˆ te leh nyi hehˉ htaiˍ hkawˇ chi haˆ g'a ceh yaˇ-oˬ. Awˬ lawn k'oˆ ve, ngaˬ g'a laˬ chi awˬ lawn iˍ chi teˇ ceuˬ ngaˬ nyi hehˉ haˆ maˍ laˬ piˇ ceh yaˇ-oˬ. Awˬ lawn uiˍ ve hawˬ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˬ chi hehˉ, Hkriꞈ awˬ lehˬ a nyi ve venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ suh peꞈ-oˬ. Tuˍ hpfuh hkawˇ tuˍ peˇ hk'aˉ nawˬ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ laˬ chi hehˉ shehˍ nyi teˇ nyi k'ai chi teˇ yanˇ, yawˇ kawˆ teˇ tuˬ-a ceh yaˇ-oˬ. Hk'e te ve Liꞈ hpu chi haˆ kawˆ ngawˉ ve, oˇ ve nyiˇ taw cawˬ lawˬ. Teˇ taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ teˇ tuˬ-a chi awˬ lawn hpehꞈ ceh yaˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ teˇ tuˬ-a chi awˬ lawn hpehꞈ ceh yaˇ. Hk'e te ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ teˇ tuˬ-a chi awˬ a nyi awˬ pon a htoꞈ te leh a yeˇ iˍ hawˇ le, awˬ lawn iˍ jaˇ hawˇ le leh dawˇ mawˬ gaˇ ceh yaˇ. Hk'e te ve awˬ lawn chi awˬ ngaˬ na lo North Carolina lo Kaˇlaˇ teˇ hpaˍ geh ngaˬ kuˬ leh oˇ ve bon maˍ tcuh chi awˬ lawn chi maˍ laˇ ceh yaˇ lehˬ, hk'e te hehˉ na g'a naˍ maˇ naˍ maˇ shiˍ, ngaˬ ve Kaˇlaˇ htawˇ ve hehˉ na g'a naˍ maˇ na g'a naˍ maˇ shiˍ. Yehˬ hk'e k'oˆ chaw na g'a chehˇ a ceh. Yehˬ k'oˆ nawˬ k'oˆ ce na g'a chehˇ a ceh, ngaˬ hehˉ awˬ maˍ hkawˇ k'oˆ ce, nawˬ naˍ maˇ na g'a haw ceh leh, nawˬ Kaˇlaˇ hkawˇ na g'a chehˇ a la. Hk'e te ve The resurrection of Jesus is the foundation of our faith. Lehˬ, hk'e te Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te tuˬ a chi awˬ lawn lawn awˬ hkiˇ peꞈ teh leh a nyi Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ tcuhˉ yonˍ hk'aˇ k'awꞈ a htoꞈ ma lehˬ, a nyi Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ tcuhˉ yonˍ hk'aˇ awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te tuˬ a chi htaꞈ awˬ hkiˇ peꞈ teh laˬ chehˇ-oˬ. Awˬ kaˍ ve bon liˇ teˇ hpaˍ hk'a teh cawˇ haw. Bon liˇ hkanˍ ve teˇ maˇ liˇ chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ te tuˬ a chi htaꞈ awˬ hkiˇ peꞈ maˇ teh haw. A nyi Hkriꞈ yaˇ, a nyi bon yaˇ mehˍ le. Lehˬ hk'e te ve a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te tuˬ a chi htaꞈ awˬ hkiˇ peꞈ teh leh yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'aw ce yaˇ. No other faith, faith is based on the resurrection of someone. Lehˬ awˬ kaˍ awˬ maˇ cawˬ mehˍ. Hk'e te ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te tuˬ a chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ liˇ hpehꞈ maˇ cawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te tuˬ a chi lehˬ, a nyi venˇbaˆ yaˇ awˬ pon htaiˍ hkawˇ leh, htaiˍ hkawˇ piˇ hk'aˇ nawˬ, hkanˍ suh piˇ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ te tuˬ a chi, oˇ ve a nyi yonˍ leh, hkanˍ yuˬ leh a nyi Hkriꞈ yaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ce awˬ moˍ awˬ tsuhˇ te laˬ ce Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi lehˬ, Yeˍsuˆ hkanˍ suh ce, a nyi ve, ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ suh ce lawˬ leh, lehˬ hkanˍ suh piˇ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ te tuˬ a chi lawˬ leh, haꞈ yuˬ leh yonˍ ce awˬ moˍ awˬ tsuhˇ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi. Hk'e te ve a nyi, a mya, JRCC Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, Baptist awˬ moˍ lehˬ laiˉ ceuˬ cawˬ haw. Hk'e te ve chi a nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ce, a nyi ve venˇbaˆ yaˇ awˬ pon hkanˍ suh ce lawˬ, ngaˬ awˬ pon hkanˍ suh ce lawˬ, k'awꞈ te tuˬ a chi lawˬ leh, hkanˍ yuˬ ce, yonˍ ce chaw teˇ hpaˍ awˬ moˍ awˬ tsuhˇ hpehꞈ ce pa taw, church g'uˇ ce hpehꞈ tawˆ ce yaˇ lehˬ. Hk'e te ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te tuˬ a chi maˇ cawˬ ve, ha lehˬ bon hkawˇ ce le maˇ tawˆ haw. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te tuˬ a chi maˇ cawˬ ve, ha lehˬ bon hkawˇ ce le maˇ cawˬ haw. There is a good news to proclaim to the world. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te tuˬ a chi pa taw, a nyi ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ lawn hpehꞈ tawˆ ce. Yawˇ leh maˇ k'awꞈ te tuˬ a ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ lawn le maˇ cawˬ haw lehˬ. Hk'e te ve, awˬ leh teˇ nyi ve, a nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te tuˬ a chi pa taw, awˬ leh teˇ nyi ve hteˇ cawˇ ce awˬ hk'aw lo suhˍ cehˇ tuˬ hpehꞈ tawˆ ce le a nyi g'a shiˍ ce yaˇ lehˬ. We know that there will be righteous judgment in final day by the man God has ordained. Tcuh yaˇ liꞈ 17 maˇ, awˬ neh 31 maˇ k'awꞈ cawˬ. Tcuh yaˇ 17, awˬ neh 31 maˇ. Hk'e te ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'awꞈ te tuˬ a tcuh ce a htoꞈ awˬ lawn le g'uˇ ve, righteous judgment awˬ pon k'awꞈ te tuˬ a tcuh ce g'uˇ leh, Tcuh yaˇ liꞈ 17, awˬ neh 31 maˇ k'awꞈ hk'e te bvuhꞈ laˬ lawˬ lehˬ. Hk'e te, without resurrection there will be no salvation. Hk'e te ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te tuˬ a ce maˇ cawˬ ve, htaiˍ hkawˇ ce g'uˇ ce le maˇ cawˬ haw. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te tuˬ a ce pa taw, htaiˍ hkawˇ ce, co tiˉ ha tiˉ g'a ce g'uˇ ce le cawˬ ce. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te tuˬ a ce maˇ cawˬ ve lehˬ, a nyi htaiˍ hkawˇ g'a ce le maˇ cawˬ haw. Hk'e te ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te tuˬ a ce, a nyi awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ, awˬ lawn uiˍ jaˇ. Hk'e te ve, a nyi yonˍ hk'aˇ ce, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te tuˬ a ce htaꞈ awˬ hkiˬ piˍ teh laˬ leh, ce a pa taw yaˇ lehˬ. Hk'e te ve, Yoˇhanˬ 11 hk'aw, ngaˬ teꞈ htawˇ teꞈ htawˇ k'oˆ haw tcuhˍ a poˍ nehˉ hk'ai leh, awˬ lawn le k'oˆ maˍ cawˬ haw. Yoˇhanˬ 11 a htoꞈ awˬ lawn le g'uˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Laˍzaˍruˆ htaꞈ lehˬ, suh laˬ ce Laˍzaˍruˆ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ a viˉ ce awˬ lawn yaˇ. Hk'e te ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Beˍtaˍniˆ hk'aˇ hk'aw, a to le Laˍzaˍruˆ htaꞈ maˇ te tuˬ a sheˍ htaˇ haw lehˬ, yawˇ Laˍzaˍruˆ ve awˬ viˉ Maˍhtaˆ htaꞈ tawˇ yaw daꞈ ce cawˬ haw. Yawˇ hkawehˇ te yaw le ve, Jesus talked to Martha and said, I am the resurrection and the life. Lehˬ, I am the resurrection and the life. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Laˍzaˍruˆ htaꞈ maˇ te tuˬ a tcuh sheˍ htaˇ haw, yawˇ Maˍhtaˆ te k'oˆ ce mehˍ. Resurrection awˬ ngaˬ ce, ngaˬ oˇ ce ngaˬ ce, ngaˬ awˬ te tuˬ a sheˍ htaˇ oˇ ce, uiˍ htaˇ yawˇ htaꞈ shu maˍ tawˆ ve, yawˇ hk'e k'oˆ g'a ce, hkawehˇ te le k'oˆ ve, yawˇ to Jesus is very sure about his resurrection. Yawˇ awˬ ceh maˇ kawˆ teˇ kawˆ chi yawˇ shiˍ jaˇ. Hk'e te leh yawˇ hk'e k'oˆ ce, I am the resurrection and the life ce hk'e k'oˆ ce. Yawˇ awˬ to leh kawˆ teˇ kawˆ chi awˬ ceh maˇ yawˇ maˇ shiˍ ve yawˇ tawˇ chi maˇ k'oˆ hawˬ lehˬ, he is very sure of his resurrection. Hk'e te tawˇ chi yawˇ teˇ hkawˇ yawˇ yaw ce. Hk'e te hkawehˇ te leh Yeˍsuˆ chi awˬ tawˇ chi hk'e shuˍ yaw g'a ce le lehˬ, a nyi yawˇ hkawehˇ te leh tawˇ hk'e shuˍ yaw g'a ce le oˇ ve, a nyi Yoˇhanˬ 11 maˬ, awˬ neh 25 maˬ, Yoˇhanˬ 11 awˬ neh 25 maˬ hk'aw yawˇ a htoꞈ le, yawˇ k'oˆ ve ce lehˬ, Yeˍsuˆ kawˆ k'oˆ ce, Ngaˬ awˬ lehˬ kawˆ teˇ tuˬ a chi teˇ ceuˬ te leh, co ha teˇ chi teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Ngaˬ haꞈ yuˬ ce chaw awˬ lehˬ, suh vehˬ ce liˇ yawˇ kawˆ teˇ chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ ce. Hk'e k'oˆ ce, Maˍhtaˆ htaꞈ yawˇ hk'e k'oˆ ve ce lehˬ, hk'e te ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ce, hkawehˇ te leh tawˇ chi teˇ hkawˇ yawˇ k'oˆ g'a ce le. I am the resurrection k'oˆ leh, ngaˬ awˬ teˇ tuˬ a shehˍ hpaˇ ce hk'e k'oˆ ce law. Hkawehˇ te leh yawˇ tawˇ chi teˇ hkawˇ yawˇ k'oˆ g'a ce leh naˍ lehˬ, hk'e te ve a nyi Yoˇhanˬ 14 awˬ neh 6 hk'aw lehˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ ce, I am the way, I am the truth, and I am the life k'oˆ ce. Ngaˬ awˬ, I am the way, yaˇ k'aw yaˇ ce, the truth, teˇ chi cawˇ ce liˇ yaˇ ce, a shaꞈ liˇ hpehꞈ ce ce, I am the life. Hk'e te ve yawˇ awˬ to, he himself is the life. That's why he can give life to the dead Lazarus. Lehˬ, suh laˬ ce Laˍzaˍruˆ htaꞈ yawˇ a shaꞈ piˇ g'a ce mehˍ, yawˇ awˬ to a shaꞈ lehˬ, hk'e te ve a nyi ve htaꞈ g'a shiˍ lawˬ. Hk'e te ve yawˇ Laˍzaˍruˆ htaꞈ kawˆ teˇ tuˬ a g'a ce lehˬ, kanˇ paˍ cawˇ ce, a shaꞈ piˇ g'a ce kanˇ paˍ cawˇ ce pa taw, a nyi liˇ yawˇ haꞈ yonˍ ve co tiˆ ha tiˆ g'a tuˬ yaˇ-oˬ leh ka tiˆ pehˍ g'a ce G'uiˬsha hpehꞈ ce yaˇ-oˬ lehˬ, He is the only one who promised to give eternal life. Lehˬ, hk'e te ve a nyi, a ve eternal life, co tiˆ ha tiˆ piˇ g'a ce ka tiˆ piˇ g'a ce awˬ kaˍ awˬ maˇ cawˬ, yawˇ te g'a mehˍ ve lehˬ, hk'e te ve yawˇ ce, ka tiˆ piˇ g'a ce awˬ hkawehˇ te le ve, yawˇ awˬ ceh maˇ kawˆ teˇ tuˬ a shehˍ hpaˇ leh yawˇ k'oˆ g'a ce pa taw yaˇ lehˬ, hk'e te ve sheˍ nyi htaˇ yaˇ miˇ ma teˇ moˍ lehˬ, tuˍ hpfuh lo k'ai ce ce, hk'e k'oˆ ce Liꞈ hpu hk'aw, tuˍ hpfuh lo k'ai leh awˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ mawˬ ce ce, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ hkawehˇ k'oˆ le ve lehˬ, Why do you look for the living among the dead? Hkawehˇ te leh a shaꞈ teˇ ce chaw teˇ g'aˇ awˬ chaw suh kiˇ lo g'aˇ ca tuˬ ce le k'oˆ leh k'oˆ ce lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ce, hkawehˇ te leh a shaꞈ teˇ ce chaw teˇ g'aˇ awˬ chaw suh kiˇ lo g'aˇ ca tuˬ ce le nyi hehˉ k'oˆ leh yaˇ miˇ ma teˇ moˍ a k'oˆ ve ce, yawˇ tcuhˍ ma chehˇ kawˆ teˇ tuˬ ve-oˬ, kawˆ tuˬ a ve-oˬ, k'oˆ ce, He has risen. Remember how he told you while he was still with you in Galilee. Lehˬ, hk'e k'oˆ ce, hk'e te ve, yawˇ ceh ma a shaꞈ hpehꞈ ce yawˇ shu a laꞈ lawˇ ce yawˇ awˬ to lehˬ, hk'e te leh a nyi haꞈ liˇ eternal life pehˬ g'a ce G'uiˬsha oˇ leh yawˇ a to ve promise pehˬ g'a ce hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te leh, a nyi g'a laˬ ce Yeˍsuˆ cawˬ pehˇ pehˇ Yeˍsuˆ maˇ heˆ, ธรรมดา Yeˍsuˆ mehˉ lawˬ lehˬ, เข้าใจไหม เข้าใจใช่แล้ว ธรรมดา Yeˍsuˆ mehˉ lawˬ mehˍ lehˬ, hk'e te ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ kawˆ teˇ tuˬ a chi awˉ lawˬ g'awˬ, oˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ a lo chehˇ htaˇ, teˇ pehˇ yoˬ chi teˇ pehˇ maˇ yoˬ mehˍ, Saˍduˆkehˇ ve maˇ yoˬ hawˇ. Chaw suh chi teˇ g'aˇ ceˇ kawˆ teˇ tuˬ a chi oˇ chi Saˍduˆkehˇ maˇ yoˬ hawˇ mehˍ. Saˍduˆkehˇ maˇ yoˬ hawˇ. Hkawehˇ k'oˆ le, Saˍduˆkehˇ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˍ ve chi maˇ laˬ. Moˉseˍ ve piˇ nyaˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ceˇ. Hk'e k'oˆ ce, Moˉseˍ ve piˇ nyaˇ tawˇ hkawˇ hkawehˇ k'oˆ le oˇ ve, chaw teˇ g'aˇ awˬ miˇ ma heˍ leh yaˇ liˇ maˇ cawˬ. Chi hpaˇ suh leh-oˬ. Hk'e te ve yaˇ miˇ ma chi cawˬ laˬ ce-oˬ.